an línalum tá sulgum tá Amie chun tá tú Amie bhfuil tú go má. Hi, chun tá tú tá mé go má. Fáilte ró gan Níor FM, fáilte is fihid ró táis go ghfuil tú gnóhaach agus an deir seach agus scaród. Dúir túlam go bhfuil na campí saoire seo agraí an Ógras. Well, inistom pí a faoi Ógras ar dús mar níl mór an choramach gom ar an agraí. Yeah, cínta fibre bit. So is mission mar if go ferberthe le Ógras agus is ógeagras Gaeilge í Ógras agus bíon muid ober le daoine óige idir seacht go seacht ag bliana díis chun an Gaeilge a sppraige agus a chur chun cín i slí spríú lachmuit an scoil. So bíon clubanna óige ar siúla going le ling an scoilblin ach mar dúir tú hain bíon campí saoirí ar siúla gon freisin le ling mí Iúil. Agus te an bíon na campí seo díirithe ar páistí bunscoil kind of idir seacht go dóigh ag bliana díis. Ach cínta, mátá éile bhein le haid campa dégóirí bíon an féidir sin ann i gcónaí mátá an éileh sa cheantar. But yeah, tá na campí críochnathe agan don bhíon seo díireach aniu actually ach bhí cúpla campa agan i maiile cliam mína agus dair go híntaach lo. So yeah. Sin an rud bhí sim faoi lethe go mé sin. Nach raibh bhí ceann a Marino an raibh nó sa cheantar seo bhfuil seo ar counter nor vi can a Marino vi an can sin actually ar siúil an chatan seo so a creeknig sé déireach aniu agus vi dair go hinta leis vi slú a bra mór ann agus vi seachtain ítach acu. Agus páisiú na Gaelscoileanna an chud is mó bhíon I gceist nó. No, well, it's a fáilte revenge and ní gá go bhfuil lebe, ní gá go bhfuil Gaeilge lífa ag na páistí einrad mar sin tá fáilte rih páistí ó scoilní béarla nó ó Gael scoilní freisin, so tá fáilte rih meascán de caid an Gaeilge. Tuigim, yeah. So cad a bhíon a siú cluichí an gnáród cluichí agus Sin an rud, yeah, it's just gná campa saoire ach just tá gachar déanta trí bhean na Gaeilge, so bíon ar nóí bíon cleachta córá Gaeilge acu gach maidin agus an sin bíon alín agus sport agus cluichí cairlanna bhí turas lé acu chuig ferrum agus Chalk Newbridge an chatan seo. Amach downach bat, nach ga? Sinné, sinné go dtíireach. Godas, yeah. Agus bhfuil cén faoin túí faoin na Gaeltachtaí nó bhfuil siad? Yeah, so well it's agriíocht náisiúnta muid ógur, so bíon campi agus clubbaní ar siúla go mór himpeall na tíre ar fad. So é áit atá féidireacht nó éilemh le haid club nó campa táid sásta díúteach ar na ceantracha sin, so tuiste go bhí cúpla campa ar siúil sí sa chéirí agus i Corky agus i Ngáilliamh agus Raibh si bh Corca Gaoinenú cááid a chéirí? No, bhí sé bhí ceann I Ballyhaig ceapman an chatan seo agus agus trolí agus cúpla áit agsúla tá cóglachílam ristar is anam dó tá sesin ag dílá leis na campi agus na clubbaní a cuaig go mún so bhí sesin ag ganas ar na campi sin so tá sean gur cúpla ceann eile gohfuil an asnamh agam ar an lista sin. Agus tusa an ifigeach do cuaig a láin agus blá clia agus. Yeah, sin ag go dtíir tu mé sé ag ganas ar cuaig a láin agus cuaig a ula. Se agus chorbhas a thugad a tháinig an agriíocht. Will you winter le Conran na Gaeilge no? Tá sibh ná splá? Yeah, well, husí an agriíocht arás in na 90 chuigadí agus bhí sé buintach le Conran na Gaeilge agus an isis táid kind of is agriíocht náslach mu den isis. But yeah, táid timppla le fada agus féidir nach bhfuil an Londini an but goháin é siad a réitú. Bhí an tannim cloiste gom hena féin, but ní raibh mór an ólas a gom go dtí gur raibh mé caint leatsa inis tá mé. Oh, okay. Íntaach. Ceist beag de cara céirí ein seans go bhfuil ticéid an cluithe ar an domhnach ar fáil ná, Níl? No, I know. No, níl ein ticket agamach an éad by me ag féchan there saháile ar an drochúir. But yeah. Mis question tá an cosúlaach. Well, tá ma animus Jack a cúpla bhfuil is at Croncur nó. Oh yeah.
but beag chance tá an éileh le ticéidí. So I know, tá sí le goldus. Díreach. So tá tú críicne le de chuid meid tú séanis bhfuil deire leis obair an ógras inis nó? Well, so tá na campi críicne henis, ach, ba muidne ag díúisteach inis planál don bhliain amach roin, mar dúirt mé, bhíon clubbaní óige agan le ling an scóil bhíon freisin. Dúirt tú é sin anna bhá mar dumsa bhfuil is tá golóir le déanamh nuair atá siad ar scóil, but tá chuna barna an sin don na dégóirí níl mór an ar fáil, dóibh sin taréis na scóil? Cínta, agus, tá muid a gcónaí a géirí níos mó clubbaní a bhunú agus a rachtáil agus, má tá aontainna a géisteach agus má cheapan siad go bhfuil éileh in a counter le haid club óige Gaeilge, le haid más páistí bunscoil a nópáist, dégóirí sa bhanscoil. Tá muid a gcónaí a géirí clustáil uhu agus, féidir má tá féidir an club a bhunú é sin dhéanamh cínta. Agus féidir teagháil dhéanamh ar bhí méid banna an si idirlíonn tá gan bhá tá sé sin ag déras, cínta, so tá sé an éisce just www.ógras.ie agus tá na list, na sonraí teaghála ag an sin. Okay, well listen, gur míle mágad éimhús gannarí go gáil leis an obair gach rath ar an obair. Gur míle mágad agus gur mágad as an agla seo. Tá fáilterót. Okay, slán inis, slán. Slán.